con el hijo, con el hijo. Son los hijos, son los hijos. Y los dos superhéroes de Guanajuato. Ahí va, ahí va Megaforrón. Sí, Megaforrón, el de acá. Megatron. Megatron. Ah, no, Guanajuatrón. Guanajuatrón, no. Nuestro carnaval borrando todos los males. Oh calabazo majestuoso, viajas a la madre tierra, donde tu ámbito glorioso la tradición encierra. La Pachamama te abriga en sinfonía celestial, luz que al alma prodiga la ilusión de un nuevo carnaval. Al guarapo extrañaremos entre viudas y sollozos, y al diablo le pediremos nos deje su alborozo. Tu esencia hemos disfrutado en medio del jolgorio. La mascarada se ha consumado en este mágico velorio. Yace muerto en la penumbra, digno padre de la vida, que custodia la bebida y el camino nos alumbra. Es el padre del jolgorio, hijo de la madre tierra, que la tradición encierra y es su insigne custodio. La gente se siente presta al carnaval renunciar. 2 años son la condena para volver a gozar. Cuadrillas y caravanas, barras, diablos y familias, guarden capas y antifaces, que yo guardaré las mías. Hoy en signo de gran duelo, sepulto este calabazo, preparado ya está el vaso para emprender este vuelo. Haz fecunda tú la tierra, aunque duela la partida. Fermenta tú la bebida, que gran sortilegio encierra. Por último te doy gracias por tu amparo y el guarapo, que ha hecho débil al más guapo
y nos libró de falacias. Delego oficialmente a la barra de Curramba a enterrar el calabazo y a poner triste a la gente. Salve, salve, placer de la vida. Salve, salve, sin par carnaval. De Río Sucio, la tierra querida, era el cine de gloria inmortal. Nuestros padres por este gran día encontraban en ti su placer. Cuando alguno de diablo llovía, vejigazos a más no poder. Vino un día del arte y la ciencia, la magnífica luz alumbrar. E inspiraste con gran excelencia las cuadrillas de fama sin par. Las cuadrillas de ingenio fecundo, tanto nombre han llevado, nuestra fiesta podrán superar. A Río Firme de gloria inmortal. Una ley demoníaca que expidió Bucirajo, ese ser tan berraco que es rey del carnaval, me concede el poder de escriba o fedatario, y hoy yo soy el notario en este acto final. Proviene del Averno, remitida por fax, la firma de Satanás, y en ella me autoriza a otorgar la escritura de su gran testamento, lo que hago contento, orgulloso y sin prisa. En su extensa misiva, el diablo en picardía menciona la alcaldía y hasta ciertos chanchullos. Me pregunta enfadado por torcidos contratos y dice que esos datos los oyó entre murmullos. Don Sata preocupado aduce entre quimeras la compra de banderas para el 7 de agosto, que fue de 2 millones, pero pagaron 20, aunque niega esa gente tamaño sobrecosto. También me dice el diablo en forma de pregunta, ¿qué pasó con la junta, la de este carnaval? Sus miembros distraídos, bastante demorados, los actos retardados, ni uno solo puntual. Calabazo a Curramba, la culebra que es una mamba, dádsela al hospital. Las alas de vampiro que lució Belcebú serán para la U, porque chupa la herida. Haced pues la labor, tinterillos geniales, y que sean carnavales el placer de la vida. ¡Aplausos!
con la orden del notario y también la de Antonieta, abramos pues este diario que lo escribió nuestro diablo durante los días de fiesta. Y me traje por testigo nada más que a Miguel Vargas, por ser el mejor amigo, de verdad, yo se los digo, de lo que son lenguas largas. Con todo mi respeto, dime, oh diablo querido, ¿quién te hizo como eres? Altivo, circunspecto y bonachón, ¿acaso te parió la diosa Ceres? ¿O eres simplemente mi pasión? ¿Qué bruja te amó? ¿Por qué te hechizó? ¿Acaso resumes leyendas y espantos? ¿O eres el himno que el pueblo entonó y en su historia te llenó de cantos? Si empezamos a leer bien despacio y muy clarito, en forma de decretico, lo que dejó Lucifer es orden del gran Luzbel, que repartamos su cuerpo, todos sus bienes también, para mal o para bien, incluyendo el pelo crespo. El hecho es irreversible, ya se aproxima el momento. Lucifer es muy sensible y se va sin remordimiento, pero deja varias viudas porque es muy mujeriego, unas gordas, otras peludas, que embrujaron con su riego. Arranque pues, matachín, la gente quiere saber quién hereda y con qué fin, según su propio querer. A la junta mi saludo, cargado de banderillas, pues otra vez no se pudo con ese maldito embudo ver desfile de cuadrillas. Olvidaron pues las vallas por la poca diligencia y aparecieron las fallas. ¿Cuál verdad que no se calla? Aquí faltó más presencia. Para Otilio, mis neuronas, a fin de dar sensatez, no olvide que las personas sus ideas bien pregonan y escucharlas es deber. Hiciste un buen trabajo en este nuevo reinado. Vos sos un escarabajo, siempre de perfil muy bajo, berraco y muy entregado. Al Consejo Municipal sus acuerdos fueron pocos, sin legislar se ven mal, ¿por qué se hicieron los locos? A mis amigos bomberos les asigno mi manguera y en aquellos aguaceros demuestren su berraquera. A don Pancho mi corazón es un buen encantador, la mujer es su ilusión como gran rebuscador. A doña Claudia Mejía con respeto yo le dejo del carnaval alcaldía y ponga en riesgo su pellejo. Y también a don Orlando yo le dejo mis zapatos, como son de contrabando, venda los más baratos. Gracias, mis bellas cuadrillas, les dejo mi corazón. Son las grandes maravillas con las que mi fiesta brilla por ingenio y creación. Mis nalgas bien paraditas, a Poncho se las regalo, pues esas caravanitas tentadoras
y tiernitas me entiesaron hasta el palo. Hasta que así pa' mi flauta, que está muy bien entonada, para que sirva de pauta a toda la gente incauta que los espera parada. A nuestro alcalde Carmona yo le dejo mi serpiente para ver si así razona y de verdad se apersona de cumplirle aquí a la gente. Mi chivera de candado se la dejo a Caremusgo, pues lo que tiene colgado parece un insopo acabado. Con respeto se lo juzgo. A las mujeres bonitas que engalanaron la fiesta, pronto tendrán bebitas si bailaron con orquesta. A los borrachos y guaraperos les regalo mis calzoncillos con olores y casi enteros soportaron mi fundillo. Mi aparato digestivo se lo dejo a los carniceros y como son creativos, véndanlos con terneros. Del Averno embajador, mito, canción y leyenda, eres pues un gran señor, presidente de esta agenda. Escuchadas al oír del pueblo en diario vivir sus fiestas con emociones. Cuadrilla de San Lorenzo fue ritual bien importado, con olor bastante intenso por el tabaco fumado. No me pongan tanta rumba que afecte la tradición y lo esencial se derrumba. Traigan de pirzas y cumbas sus danzas y más folclor. Acabar las alboradas fue una buena decisión. Antes eran festejadas, hoy con plazas atestadas es imposible el control. Pero hay que mirar también la gran contaminación de horarios hasta las 6, entablados, bulla pues, que causan gran desazón. La caca de cabalgatas, después de hacer gran desfile, nos pone a saltar fogatas, pues sus olores atacan y el pueblo mire y respire. ¿Y qué decir del parqueo, cerrando todas las calles, andenes oliendo a feo, Champion tratando grosero y Alberto con rasca y viaje? Para cantar todos unidos el himno del carnaval en nombre de Lucifer. Muy amables, muchas gracias. Lentamente ir despejando el espacio para que al filo de las 12 se pueda quemar de manera oficial, Leo. Así es, Juan Carlos. Las personas que aún están alrededor, máxime si tienen niños, por favor, tengan la amabilidad. Esta es la última imagen del carnaval. De nuevo a todos, muchas gracias. Felicitaciones. Esta junta contó con un público muy querido de principio a fin. Y eso lo valoramos. Muchas gracias a todos de nuevo. ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Ahí va!
suena nuestro himno del carnaval. Por este gran día encontrará valentito placer. Cuando alguno de diablos llovía, de gigantes a más no poder. Vino un día de arte y la ciencia, la magnífica luz alumbrar. Te inspiraste con gran excelencia las cuadrillas de fama sin par. Venido quizás de la altura como prenda de don celestial. La magnífica luz alumbrar, te inspiraste con gran excelencia las cuadrillas de fama pintar. Cuadrillas de ingenio fecundo, tanto nombre han llegado a cantar, que la fiesta podrán superar. A Río Sucio por siglos sin cuento, no le falte su regio esplendor, y que seas el fiel monumento que permite su fama y honor. Venido quizás de la altura, como prenda de don celestial. Se dirige a todos ustedes el señor presidente Otilio Velázquez. Que habló, que respira por la herida, por Dios, no obren así.
reconozcan cuando algo bueno se hace. Como digo, con gran nostalgia, pero con la satisfacción del deber cumplido, declaro oficialmente terminado la edición Carnaval 2011. Señoras y señores, les esperamos en el 2013. Está haciendo así, las huevas. Las huevas. No, mamolas. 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 Lo mismo, lo mismo. Que se ha ido ya.